Korara nyomba ne chiombe. Omonto abwate eng'ombe eyemo gose eng'ombe ya yanyorire emori, oyesiba ang'e na nyomba. Ekiagera oboibi bwabeire obonge, abanto bachandekire security esaregete enchera ende embe. Ense yaito iga ere ase akong'u. Naende igo by the way nyakundi tindakwanera amang'ana ande, nkwarora emeri Mombasa iga aria, ebwate drugs, ng'a yaikire Mombasa yatenenire ororo ebwate drugs. Nchera teiyo emeri eng'ani buna eyio eraike iga aria, onye tebwati abanto ase eserekari, bakoyegerera, ekiagera chimeri ekero chigosoa enyancha chigocha igaa, Igo tobwate systems obwate data emanyekanete ng'a emeri gete iga ebogoretie eke, emeri gete iga ebogore etaraika nonye na ogodoka iga aria. Bono ekero emeri egoika aria ebwate drugs chigocha goita abana baito igaa, goika etoke omonto nare ase eserekari momanyete. Naende onye tamanyeti, inki batakonyesareria buna twasaretie emeri twarenge eserekari, Jane Okarangi narenge chief of staff, nonya narenge na Uhuru. We blew it up ase amache. Kong'aina abanto, obomaene mbori ng'a ense yaito iga ere ase akong'u. Tindatore amang'ana y'amaremo y'abanto buna akoibwa ase kogenda rogoro onde aba abaamate baito, abanto abatake bagwenerete goserigwa korwa ororo. Minerals noo chire ense ere earth barigereire emap eria ye chimineral barorire chimineral nchire oo bono ebatagete goseria abanto abataka korwa oo bagende bee title deed baire oboremo bwa abanto. Ense yaito iga ere ase akong'u akong'u mono. Moiso onde twakorete amatemu nkwaroche buna chiripoti chire buna amatemu akoibwa. Abana abalimu bare junior secondary twarikire abalimu 20,000 babeire.